Sai paluama ruasmu siana saha holomon sian roha daging te ho sambing ma ale Tuhan las ni rohani uan ngaju muju goarmi ngaju muju goarmi jala dami ni dibatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doh pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, salam perhorasan, selamat hari Natal, salam sukacita Tuhan wakamanami nanami nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Amanginang, mari bersukacita. Tungahape namasan waing di pardelenan ning nguluton yang go ari hatu tubuh ni tuhatai ikodo makorhon las ni roha godang ai ido di hati dakon hata ni tuhata nang akai di puji-pujiata halalas ni roha godang do hatu tubuh ni tuhata Jesus Kristus si paluai tabi natal ma tuhamu amanami nanami parhalado ruas do akadongan hami padita rekordias domini hot marasi silaban dohot keluarga pasahaton tabi mardongan tang yang tuhamu saluhutna. Amanginang diari nago las ni rohaon hatan itu hatta tuhita Lukas 2 ayat 15 sahatu 20. Jala dinalahoi akka suru-suruani sian nasida do pagijang masih padoham akka parmahani beta mahita tu Betlehem taida mana masaon napi nabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatok mana sida laho tu si gabi jupang sa si Maria dohok si Joseph dohok poso-posoi napeak di panggagatani. Asadung di ida di bari tahun nasida ma buah-buah naung di hatahon tu nasida taringo tidak danahi. Jadi sude nau begesa longang bedo sialan nahina tahun nya kaparmahani tu nasida. Ia si Maria di peop do hatai sude na jala di pahusor-husor di bagaser rohana. Mula doa kaparmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata ala ni syude nabi nege jala nani ida nasida songon naung dihatahoni tu nasida. Demikian firman Tuhan. Bapak ibu saudara-saudara yang dikasih oleh Kristus Yesus Tuhan kita, adong opat hal nanaing sihanguluhonot tasian barita nauli taringo tuhatu tubuh ni Kristus Yesus tuhatta si baluai. Mangihutto panidangion nil evangelium Lukas turpuk di pesta Natal na perjolos sadarion ditaringoti do disi babua na Roma suru-suruani jala di hati dakko na kaparmahad do akka edde puji-pujian na pinasaha ni akka suru-suruad do akka parangan parbanua gijang. Hasangapon madi debata di gijang dame madi tanoon dia kajol mahalomuani jaladung didok songoni jadilah homa akka suru-suruani jala masih padohama akka parmahani. Amanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus na parjolo hatop dolaho parmahani tu Betlehem. Amanginang mari di momen Natal ini, marsyadu hita, merlojong mahoinang, merlojong mahuamang manopot bagas joro ni Tuhani, huhut laho mamuji-muji pasangap debada. Songon parmahani, hatop do nasida laho, jala di ida nasida do si Maria, do si Joseph dohot poso-posoi. Suatu hal yang sangat patut kita renungkan di momen-momen perayaan Natal yang senantiasa kita rayakan setiap tahun. Amanginang merlujung mahita. Unang peti jo
Ai barita halalas niro hagodang do nah tahalas soni. Marlojong mahoinang manopok bagas joron itu hadi. Marlojong mahoamang manopok parsoron naulina dinggani. Ditongani punguan marsada-sada. Totong ma hobas sita laho marnida barita na binaritahon ni parangan pardi surgui. Nunga tubuh dihita sada poso-poso. Jala Jesus Kristus do guarna. Amangin ang atida. Tung dia penoeng arsak ni rohaminang. Tung dia piak kasih tau ni. Yang go ari hatu tubuh ni tuhatai. Ikon hobas do hita. Marlojong maho. Unang lalap di sitau ni. Ay na Roma Kristusi. Mabuan haluaun. Tusude hita jolma. Mabuan apul-apul na sumurung. Dia kasih tau na masa di pardalanan ni ngoluta. Napa duahon di baritahon nasida do nani ida nasida gabelongang na ubegesa. Asa di momen Natal di tahunon amanginang baritahon ma barita halalas ni rohagodangin. Marhite media sosial mari amanginang pakai semuanya untuk memberitakan kabar sukacita itu. Pangotak ni haroro ni Kristusi korhon ni hatu ni Tuhatta Yesus Kristusi ikut ta baritahon. Mula sian gereja baritahon sudi hatahon sudi mardongan ulu-ulu nang las ni roha. Mula marsipa jojoron di STM punguan marga doh akka arisan nang akalan nasing baritahon ma. Jangan hanya sebatas ajang untuk hal-hal yang tidak berguna sama sekali dalam pertumbuhan iman kita. Unang laho margaya, unang hanya untuk sebatas status sosial, unang holas sebatas asa dibereng alai. Totong mahita hubas mamaritahon saluhu nai. Songo dia pakka tidak konota dia kapar sorata dina humaliang hita, di dia pehita laho. Mari beritakan kabar sukacita kelahiran Kristus Tuhan kita. Amin. Yang ketiga manginang, ini salah satu hal yang sangat-sangat unik. Kita kadang mungkin tidak memperhatikan ini. Ia si Maria di peop dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Dung tabege barita naulii. Dung tahati dakkon akkahatan itu hatta si pajojoron liturgi. Dina tabege si pajojoron ni akkayanak kotai. Bohado amanginang. Sebatas seremonial kah? Holan saido misalnya mekkel hita ala gate ala giok tahilala. Akayanak kotai marsipa jojoron. Yang gosi Maria di peok dohatai di pahusor-husor. Maka ketika kita mendengarkan kabar sukacita itu, ketika kita mendengar liturgi yang dikumandangkan oleh saudara-saudara kita, peok mainang hatai, peok amang hatai di roham, pahusor-husor jala hanguluhan. Asa taruli pasu-pasu ho nasian haroroni Kristusi. Dan yang terakhir, amanginang, yang terakhir, mula manasida huhut mamuji-muji pasangap Tuhani. Maka sepulang dari gereja, sepulang dari Natal, liturgi dan lain sebagainya, mari pulang dengan sukacita dan pujilah Tuhan. Pasangap matuhani ala nyaha, ala memang nunga tahati dakon, pak ngotak ni haroroni Tuhani. Pakorhon ni hatutubu ni Yesus Kristus si paduai. Bapak ibu saudara-saudara, mari fokus kita hari ini adalah menyaksikan kemuliaan Tuhan dan memuji-muji Tuhan apapun yang sedang terjadi. Di pasu-pasu Tuhan tamahamu amanginang tarapul arsak ni roha malum maka sahid di parrohai namarlas ni roha. Amanami nanami nong madua nang sudah gugu. Tuhan tamah namarorok daging nang todimuna. Amanami na namin na subuhi marminggu sa daryon alan yak kasitonon arsa persahito doh lan nasing say mapakorhoma hatutubu ni Kristus Yesus Tuhatay di partodiota. Tuhan memberkati amanginang tadi homa buke de nomor 40 ayat sada doh ayat pitu. Ria mahita sasude memuji debatang gir-gir maparende tabe
Aidonatama, Aidonatama. Ringgas mahita sasude memuji debata, gogo mata ende honbe, amen haleluya, amen haleluya. Diparbadiai dibatasi pardami mahamu gabe sundengkan. Jala diramo di marohan ang pikiran muna. Yes sohasurahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amen.